Ei nu kha te, i kut i vai a maw, hi ke ta hi. Pi a. Tu'n am a thu i hmang che i hriet? An hmel khawm i hmu naw maw? Chu iem an infak tir hlak che chu sum po po chu ni thum ni li ni nga i um a. Iengkhawm i fak ngai naw. An hmel khawm i hmu naw, an nuhmei am pasal an ni khawm i hmu naw an chu maw. Zana hai te ruo sur chang hai dam hriet naw a Khawmuolpi. Khawla mi um hlak, khawla mi in hlak. Hnachang hna maw. Oh. An kung a, a dik a, dik a, um a, kha, kha. Kha lai hnuoi a. Ruo hung sur khan i hu. Ni hnachang hu i hnuoi a, ka um hnachang hu. Hu chuong naw maw. Chu i zana i in hai dam chun i kawla han a thu i hmang hai che chun um hlak. I kha chau a i in hlak an chu maw. La hai chun um hung maw i ṭi. Ana pi ni nga ni ruk bu fa lo a i um chu. I mi fak khawm i hriet naw na chu i khop tho tina ni, ṭam chuong naw ni. I ṭam in hriet hlak, phing ṭam i hriet. Pathien mi thur tak tak. Ka kut a bal. Chibai mi buk thei naw. Thil ei pek thei an zawn el. Ki hai a dam hrat. Ta hian mi vur khum a. Ui thisen. Ui thisen. A hrietna chu la pei naw ti. Mithi rara ka hung, mithi vuia ka hung. Lut kan ti aw. An le pi zakuo bo an hmu che a, i zakuo hai khawm i hlip, i hlip. Ka zakuo hai khawm ku chu an le, lova ke kan ka ti. Lova ka phi a, ka zakuo ka te ko hai le. Ka te ko hai le, ei bun jing ana chu. An mi hlip pek hmel khawm i hriet naw. Chu an fepui khawm ka hriet naw. German ma dung i kai ti hre. Oh, German. Ei chhia le. Ti. Nung tina mi kai i pal maw? An kaipui che maw? Ka pal khawm an naw, an mi pen a man ti ka hriet ta. Sil ta naw ro ni ti ei lo. Fe ta naw ro. Oh, fe ta naw. Ana ka, lenga man an suk khum a, an ka sung na le. Ana kha ni a, an hung hmu che khan. Khawmuol hriet ana i in naw ana maw. Chu, khu hriet si chun, i ke ana khawm a, bawk in vak a hung na chang i hriet na maw. Ka ti. A ke ko kha maw. A hung ko ke den. An na zo ta. Bawk in vak na si khawm. Oh, ka i hung ngai kha ti, ka na ka. Long vong a maw. A ke pan hnuoi hai khawm a sin vong lon. Hung zong hai sin i tu, i ti hung maw. Ka ti a ba. Pathien kuoma ka ṭawngṭai a, Pathienin a mi hung ruot pek a maw. A mi ṭhuoi tu ding. Lawn chi rap chi ni ta lo a. An ni kei chun. A lawn na ni ti maw. Lawn khawm a hung thung dar hung thung na kha chun. Thil ṭam dang char pum chun. Ṭam chuong nawn naw mani. An le pi fe ni an thawk a naw, kan hmang an ta te, kei a nu he, lampui kan hmang an ram hnuoia um ka ni ti kha in hriet. Kan hriet naw. In hriet naw maw. Kan hmang an a ram hnuoia um ka na veng panna chang, veng lampui zawng ka ti tina chang khawm i hriet naw chu maw. Oh. In hre lo a. Hmu maw naw hai sien la che tu chen hin ram hnuoi um ding a thi tang i ti maw. I pai kawng hai chu te. Ka hre naw pai. I lang zawng tu vel mani pai kawng hai. Ai sa thi zo an ta naw. Ka hre naw. Mi hre mai lam le pai kawng hai ko chi. Oh, mi hre mai lam an le. Min a zawr hai khawm an um thaw a, chanawk an tan zo ni ka tia. Thaw na. In chanawk hai sien la khawm maw pi. Fe ta naw ro lo a nang chu. Fe ta naw ro. Fe ta naw ro. Fe nawk, fe nawk tu mi ta lo a, an len lo thui hmang nawk hai sin la che te. Kha leng khan fe ta naw tawp ro. Fe ta naw ni. An dit deu. Oh, an dit deu che ni ding. An dit che an thui chian ngei chu te. Tlangval hmel ṭha deu dam an ni te te mani aw pi, an mi dit deu ni ti te. An thui che chu, hung maw, ni hmei pasal hi thei. A le hieng anga, khaw i hang hriet chang hin i sunghai i ngai. Sunghai ngai ngai naw na hung. Ina thawi ding dam chau ka ngai. I thil fak tak ngil khawm i hriet naw chu te maw, phing hlak ṭam lo. Tui ka dawn a. A tui inna kawl an ta zal a. A mi chawng hai khan lai kutin an mi chawng a. Chu te, ei hmu ta, ei hmu ta, ei hmu ta an mi tia. Chun kem ka har huai a. Chu kang en le kan pastor hai ta. Ti hai, an headmaster hai. Tu man mi hung an ta. An mi hung thu a. I hang hmu lem khan i ṭi naw. Oh, ka hmu lem khan ka ṭi. Ana chu ring a. An ni hai kha, pa hai, pastor hai, ho te hi ti kha. Ka ṭi ta naw a maw. Lawm bek bek. Ana, an ni hung khan. Puon an hung tuol a, an puon tuol. In an ni hung. Ka vapa le ram. Ka ni na, kei a hmasa takin hei pu ngal ka ti ta. Ramlien hung ka hmu. Ramlien. Ang ka sei nau pa le. Kan hung pei a, an insawk pei a, an tawp a lai hung pei kan. Ropui, ropui, Lalpa ropui, ka ta ka khek vel a. An thuk pum chun. Revival khawm a tlung an naw. An la um, an ka ti.